mayambu ahan namaktada warina chunggi maikadigi ikok nona taram nokchari ngasi aikhoina miyamgidamagta puruga lakchari aikhoina thajarakpa warida Lukokpi warigi mari suba tangka ngasi ki tangka asidana warisana kari kamdoriba habado mayam punamagna wari amuk puna taminarasi tabirasi Lukokpi warigi mari suba tangka Lukokpina aroiba matamda magi machindagi soli uyung makong hariba khul ai jakani imai khongul ligani haduna mahaki machindagi hanjin yamna toina shon khirami nakallamadana kari kamdori laija matha yamna shaki tofum khangkide magi nupagini habada hanna yengbada kanasu leibanate nupadugi marum thupna makhoi ani nuksi chanana hingminaramani adubu nupado hinglibra sikhabra habsu khangdaba adubu mangonda pau piramliba layo ai taw sakta madunati magi nupadu leikhidre habagi pau sina mahakse tofum khangkidabani masidagi nupadugi leiriba inkholuda mahang matontadi karamma leigani masimagna magi mopa nupam khaklei mopa nupadugi manakta laija laktun leirabani mopa nupadabudi thokiba thodoksingi matangda mana wari yamna tamki pau yamna haiki adubu mahangna magi nupagi hek lakba matam aduda kholaduda thokiba thodoksin akiba phangnaba matawsing aduna mahakse hojik yumda leiba matamdasu aki tujungba masada hainadaba swai laubna singbudi yamna tuna mahakse phaurammi yamna ngaklaba yamna kiraba amaibadugi thodok aduga amu mangumlaba nupi macha ama tholoktuna magidamak mateng pangkhiba nupi macha aduna mangonda ima koramba kayado tasena muningsingluba khalba matamda laijse masa pumatu khyakok chumli wahang kaya mahanglari karamna thengnaribano karamna tholiba thodoksinno habase mak aduma khallari phana oiningba oirabasu magi nupari soidanamaki magi manakta halakini habase laijiki puningdo wakhalda chena dum thajarami mapanu-pagi matiyang pangduna mak thabak ingkhang honaba adum tawi thabak phana surabasu honarabasu masida mahak mangi masida mahakse wakhal yamna khalli mapanu-pana machegi nungaitaba khangi manasu wakhal nungainaba yamna kana them nauduna amadi lekai missing punduna wari watai sanaduna amadi angangsingsu ngyaktang chatminaba sanaminabase taunaba manadum hai lajisu ngyaktang thouni thab ingkhang honaba natraga lekai missing ngyaktang phaminaruni adubu mangonda hena nungayu hena wakhalasi pintho habase yam yade wakhalasida adumak phumbangnari somdana kamdauri uyung mokong haduna magi mahigi matena sonduna somdadi lukokpise thiba horakrabani lakba haukrabani amoromda lukokpi ingaw ngawsini mahagna uyung mokong sibu phangnaba uyung mokongi khulasibu yawnaba lakka matamda lambida thodok macha kya thoi thodok macha singase awoiba amata phabu oide magi missino hek ururaba manabu yawninglaba kanagu musna sanaramba taraba masigi marakta sumhakse hekta yawsilakani aduga chumna phajana sanagadaba nate magi thokpa oida pada kaya ama torakani nupi machani hayabatani lam henmadadi ontona sathiba nupi macha ma habado adamu oirami magi pibam sakpa masiga mana tawtholiba thabak asigadi min hek ubada lukhamda tin thakna thaningba saktamamusu lukokpida selibani mi karemnaba mi usitaba siamna hirami khanabasu karemnabasu lukokpina horuni aduga magi sakpambu uraga amadi magi tawriba karan kaya aduda wa ngalakpa taragana mana handana makhoigi mathakta magi mahigi matengna hekta mana karan tasilamgani lambida thainabada mabu ubasing magi matawbu uraga noktaba midi adum yaude mising adusu mana mun yingi magi matawbu uraga nokpra lona sibon wari sanabra habse mana yenglibani tanabu honaribani mabu uraga lona siron tawduna wa ngangnaba karemnaba singasidi adumak soidrabani labuktabu leramba tarabasu manak nakpada leiba khongbana made hekta puthanbagumba adagi atai thabak phana honaramba tarabasu magi matawbu uraga noklakpa singado maga thokpa karan kaya matawdun makhoi singase hekta mana otpani neibani
asumna uyung makhong asibu thinaba mana lambiramda lakka matamda masung mamanabasing thenaba tarabasu mathak thongmasing thenaba tarabasu magi oida pada kaya ase tawduna Lukokpi hojikti tamna lakpudana uyung makhoi khullase yausilakadore mana khullasi hek yausilakpaga khulladugi khundon ithang thangmadani lampak masa makhak lei lampak masa sida makoi marang chomlubu nupa makhakna angang khara khomjillaga amadi mauna nupa khara amsu yahullaga mana lampa asigi mayai akoibasida mana kariguma thabak khara tawduna mayam asina mabu yengduna khubak prok khuribase ahanbdu Lukokpini hek yorokka matamda Lukokpina su urubani mi miyam yamsilibado karino haduna mahak su ngaktang changduna hek yengbu yaurubani adugadi mitrang tawbu nupam ka urami mahangna tawriba mitrang kaduda miyam aduna yengduna maga tawriba thabatuda penbadagi makoina khubak prok khui aduga lupa chatpi makhai chatpi lupa ani chatpi makhoi gi makhutta paiba singdasu mitrang tawriba nupa sida makoina pirami Lukokpisu madubu yengningbanduna makse tamatama changsilai aduga masu yengi mitrang tawriba nupasana tawriba magi mitrang ba mahi kaya se Lukokpi yamna munna yengi adubu migi phajana tawjaduna paisa taliba kaya se Lukokpi da kari nungaitaba leibanu khangde mahagna ngaktang phamthaduna masu mayamgi marak asida mitrang adubu mani yengnobadagi ngaktang matungdadi mitrang tawriba nupase pangsoida soiba hori mitrang tawriba nupadasu ahanba soiba matamda karino soirisibu haduna ngaktang wakhalamani khalli aduga soidanaba yamna cheksinna honaduna tori adubu honaruba khudimak areng puthaba habado adamu ori Lukokpina magi mahigi matengna tawriba khudimak singase loina soyelibani box ahangba makhak mayamdi yenganli madasu mayam aduna ahangboina ui haduna box adabu yamna munamuni jengi aduga box adugi manung aduda mana phi macham ka khallaga khutladuna thingin khraga lawthorokka matambadi khunu anikak box adu manungdagi putori adubu Lukokpidi tawriba thabadu kari pendaba leibna khangde khunu ani do hek thorokpaga mathi phailai asigumba mawang tadaba hekta amukta phawba mitrang tawriba nupasina udaba mataw kaya se Lukokpina tawhollaka matambadi mase yamna ngatlami karinone aina tawriba thabak khudimuk singase loina soiribasibo masibu karinone habase mahak wakhal yamna munna khanba hori masidagi mana tawriba mitrang asida kanagumba singni yengduna thamairabra kanagumba singni yengduna masibu mahi mayai jamhallabra habase mitrang tawriba nupatigu wakhalda khanba hori mathang mitrang tawriba nupasina magi mahising tawduna honaba matamda loina soigalakpadagi masidi pharage kanana bu sang yenglibano kanana aiki tawriba thabasida chanaribano habase khangningbana langtaknaba mitrang tawriba nupasina honarakpani masidagini mahagna mayam kak sonkre aduga magi makhuta ta macham kak pairari madugi ta macha se mahagna miyam di khalai aduga hojik aina masigi ta macha se aigi mitrang tawpham masigi mayai maktada ini yunglaga thamge masigi ta se hojik leiriba miyam asina khut nam khaktana satpa ngamgadra haduna mitrang tawriba nupasina hanglakpani ahana matamadi yelba miyam adu kanasu pakhum piramde mitrang tawriba nupasina miyam asida mana khara kanna makhai makuna thilaga masi satpa ngambre yengu hadun mising ado kauthoklami changsilai aduga yungliba ta adu satnabu honai adabu am phawba ngamdre Lukokpidi tawriba mataw langola simagi mit asina kuptaba makhai yamna mun yenglibani mitrang tawriba nupasina su mi kauthoksinaba saraga kana musing magi tawriba mitrang asibu thamainabu honaba mitrang asibu soinabu honaba yauribra haduna mana koiri leduna mi kauthoksinaba saduna mana yenglibani adabu hojik phawbadi magi mitrang asibu soilba mi ase kanano habsi mana sukang khamngamdabani mi phanayamna yamle changsilakpa yungliba ta ase satpada karimata ngamdabani mathang kana ngamuni haduna hangi adabu kanasu ngamdraba miyam asina oja mitrang tawbuna satpiyu amuka satpiyu haduna haibani mitrang tawbu nupasina hai aisu yamna kana hunaduna yungmani aina satpatusu awabu oigani
masibu satpa ngam mi lakani masibu karigumba hek satpa ngam batarabadi mi ado magi ningjabasu thungmusu yai aduna masibu satpa ngam mi sodan maki thorakani haduna hojiki mitang toba amaibsina oida pada simni no wa kaya ama haiduna asumna torakpani masidagi lukokpi wakhalama lakpani haibadi masigi ta ase karigumba hek satpa ngam mi adudi mana ningjabasing thunguni habagi wa sharakuma matamda magi puningdu wakhalda mana ningjari ima thinajaba mana mama sonjaribi laijabu unajabasi lukokpisina pambani masidagi magse apapata wakhalasi karimata khantaudabani aibu changlasira haduna sumagse wakhal khalle adabu mi mayam lai ai changubu yarai adabu horen ta ase adum yunglagle horobadi panida haduna mana khalle asumna mana khallaga leringai amaibsidi makhata na mitang tawbase mahak talami ta sibusu satpa kana lakpunu haduna mana ngaibani mana yengbani adubu satwi naba kana su leitre amaibsina miyam sida phajana hairare ngasigi mitrang silo silase mathangi thorom amadasu ai phajana tawna bahona jage haduna miyam sida mana kaina bidai lawkhre aduga miyam adusu tamna khong thangna chana kham matam sida magi yungliba ta ase hojiki mitang tawriba amaibsina lawthoknaba satkanaba honai adubu mama samak phaw satpase ngamdabane karino aini yungliba ta sidi ai isana phaw satpa ngamdena karino yamna kana lumsilisina karigino shangduna mana satnaba honai lawkhanaba honai adubu sungamdabane lampa asida hojikti kanagumba ama phawba leitrabani mitang toriba amaibsinasu mina ukini khanduna yamna kanna hunaduna mahagna satnaba honai adubu ngamdre ikai krida hoida aina sungasai masibu satpa ngama mi lakani haibani mase saningumna satkrasno mi mathang kaina kri matam masida lukokpisu mayamgi matung enduna dumak chatpa yarorabani adubu magse lamna chakhibanate lumlaga yenglibani amaibasina taasi puruga chakhibra aduga satuna pukidana masu mana honaribani magi mahigi matena yungliba taase amukina chesinaba mana honaribani maramdi taasi satlaga magi ningma thunglage haduna khallibani aduna amaibasina satpa ngamdanaba manasu mai khara amasu thajilibani amaibse magi processing puna losingkhre aduga satpa ngamdraba taase ai chalage satpa ngamdraba taase aina pairubuta kanaroi ai chalage haduna amaibse khong thangna chatpa hawi adubu amaibsisu losing amani phanamna sangna chasinaraga magse machi amada lerek amada changkiba saduna magse tuminna pakthra lerami masu khanglibani maga toriba thaba khudima singsibu yaikhainaba thugainaba kanaguma amkhak lei habse mana khangbadagi masibu yenglage masibu pharage haduna mana honaribani khallibani amaibadu chasinaba saraga masi amada paktharaga tumina leikre tajasida miya marak aduda chatpa yauramba lukokpi maksu tung hanhana amaibadu kadai chakhibana haduna yenglibani hojikti mana yengthorakpada amaibadu udabadagi haraubana khamthengkre natta sa khangda sa lukokpi laba aduda ta aduna yunglibadagi manak tamna tana makhongdo hai haduna mase sangsilakpani hojikti ta adugi mana adu yorore ta adugi manak tu yorobada naget akoibada amadi khara nakpada kana leibunu haduna mana koiri leduni yengi hojiti kanaguma amata su leibu udre mitrang toriba amaibadu su ukidrabani masidagi magi mahina phajilamsu thadokle aduga hojiki ta ase makhut namatana satnaba mana honarakpani kihode mahi matik chana hairaba tawge habada ngamnibu lukokpini makhut namatana ta ase yama laina mana phukirami madu phukpudu ubadagi mitang toriba amaibadudi ngasai asomdagi lapni yenglibani karino ainu uribasibu masibu taibunglane pisak pikrabi maru kokpi nupi masa amana karino urisibu masibu karino ne hadana amaibse pakhat poi ngak poi kaino mitau tawkhirami ngasai di mana phage haduna khalambani adubu nupi masa adugi matik mayai duda amaibse
angakpa akibasi phawi masitagi masi angang asi kanano ai mabu masak munna khangdabu yararoi maagi maram thigattabu yararoi habase mana chena ningkhirami taadu shatlaba tungda ngaktang paiduna kuri leduna Lukokpini yenglami adugo hojikti heta nangbo ina shatbangom labanina aina ima uningbado aigi imaga ga thenaba phangambiyo kullasimaktada aigi imadu leibani aina ima thibada wahanbiganu imadu yama line aiga thengna hanbiyo haduna magi machindagi solai aduga chaluraba ta asidi mana pubudi yaroi tabanina mafam asida phajana thamjarami aduga Lukokpi se makhong asi phanpan chongduna adumak chakhirami mana chakhiba matam asida amaibase yamna thuna yoshilai aduga tagadubu mana yamna muni yengi karino aina phawu lenghan mangam khitaba aina phawu satpengom daba ta ase masiki moro kokpi ngang asina yamala sakhiba aina nupi masa se tana tabu yate ta ase swaya thalamge haduna ta ase matayamna thalami aduga angang aduna chakhumage adomda hojiki amayabsina tungina duna mabu amtung yenglage magi mahese karambano masibu mira laira amtadi yenglage haduna tung ina duna mahakse lalami mana tung ilega lai habse Lukokpina di ude Lukokpina di khangde Lukokpina sum lakpada makhoi khulasigi khunjaw mapa ado yoshilak Lukokpi se lambi de charpada chumna chatte sahi miyai khara helaba makhoi nupa ani kha cycle da thaba macha si haduna makhoi si laalaga cycle adu ngaktang khamduna nupa maning to mudu kumtharaga kanaguma amka hangbajani madagi khutnu talakpadagi khara wali mali haduna cycle thoribu nupa nu tongkhala u haduna maning da tonge toribu nupa do hek tonge to matam asidani Lukokpina magi mahigi matena cycle do kitang mang thadam charalami makhong adu wangna thangalaga maningi career da phamge toromu nupa do cycle adu manglom da khangcheng cheng khiba matam asida makse longna khangta takhirami hek tabaga kainu ne haduna hek choli aduga cycle tonglamu nupa du su hey ilakanu ne haduna masu masindagi chonmani tahori bu nupa duna ai tahori hadun lauri cycle adu su khangin ilakpoi karioi khalli bu nupa du su khangkham khami aduga yengu matamda nupa duna tarani bu ubada nangni karam tahori ba haduna hek wa hanglakmani chawning lu male turu bu nupa duna cycle bu mi tonge tongde su khangduna nang haru lukham du kanna tharakpani madugi amadu su aina natine nangna khangin ilalaga haduna ngaktang ani se marayene makhoi gi marai na badu uraga Lukokpi di panungdu nungai amula mise pangkhat khana halamba marai pangeti enhan base magi mathau urangli lampak masam siore lampak masa sida makhoi naha khara musu bol sanarami bol sanabadu su ngakting yengi masidagi nupa ma chinsilaktuna bol adu bi yamna kanna kawge haduna makhong do thangalakpani adubu bol adu da thengdingai kawdgai matam asida bolado mana khara lenghan khibani magi mahigi matengna matam aduda magi kallaba saphudna bondu palhauda badagi nupa do long haitharakki aduga dik ana tukhirami madugi tuba matawdu ujaraga Lukokpina panghauda harawrami yam nungajarami nokjarami aduga amuksu labna tungdagi ilakliba mitrang tawba amaibsina kainone aina uribsibu karinone karamba ngangnu sibo masi asam ngang nate masi mi nate lai ga sayon oigani lai na sayon to dun lakpu dupi masa masodin oigani kaino mana to siba hadana lampak to sanara masing mana thoka thaka magi mahi gi mateng to riba kaya do mitang to riba amai bisina su ubu mata masidadi yam nglammi ngahaktang mana to riba thapak singa du munna yela matungadi wakhalama khalai masi phadu biyadre masi ngang se phadu biyadre maga loina bada kana bi yam lakani masi phadu biyadre ai magi tungina bele piyade ai magi tungina bele piyade masi aina phadu biyar roi kadom chapuni yenge haduna makse hojiki Lukokpi haribu nupi masa se phaning bamadi maga loina ningbagi wakhalo lamadi mitang tawribu nupasi gi wakhalda phori kariguna habada mana hairu mahi magi thok tak tawba thabaksing aduga amuksu magna honaribu magi mahi gi mateng kaya sidi mitang tawribu nupasidi khangmanate haibanate maksu kariguma khara sanai loine habaduni adubu
डायरेक्ट ओइना असुमना तौरिबा कया आसिदी मागी लोइनरिबसिंग अदुना अमुक तौबा नते अमुक ngamba nate maduna kariguma khara hayorage kariguma khara khangorage habse magi wakhalni masidagi lamna tungina matara bujikti yamna nakna hojiki lukokpi haiba ngang si pharage haduna mitrang tawbunu pajin honarakki lukokpi su magi mahigi matengna amadi mana ururiba singado mama aduga manabi yawbra haduna mathang adum yelaga lakpani asumna adum lakko matamasida mama adu khoige thongala do yawgadaba khajik tangairabani adubu asomnasu amaibasina mi leitaba tanja ama yelaga layore phare mi yore phare aisu laison khara son bahiribani masi pharage haduna mama khoige thongan maya do yorakadaba khajik tangairaba matamasida amaibado yamthuna lukokpi gi manakta banaksilakki lukokpi su chong duna wakhal lamada nungai dum chatlamani adubu maga tungda kanak mamakhak yamnang inarage habase mana sawmase phanglammi sawmdu phangmadagi yamna phingna chatlam batarabasu mamayedo phat leithorei aduga kanano haduni yengi matamasidani hojiki nasai mana thenaki mitang toba amaibase maga tungni yamna na leptuna mangonda mit khana muni yelambase lukokpi makhani michana kibani makhangai biyo nupas lukokpi se phaga duribra kari thokaduri habadasu makhagi ori da khangbiragani mayamba orobada dan khumanna amukana khurumjari